souvenir Valaque. La vie est ce ruisseau que l'on voit, à sa source, mince filet d'argent, babillé dans la mousse, puis grossir, puis enfler son corps trop vite accru, puis devenir torrent avec rage accourue, puis fleuve immense et fort, traînant parmi les herbes, sa tunique éclatante et ses ondes superbes, puis décroître, et bientôt, rétrécissant son lit, à son vêtement bleu retiré plus d'un pli, faire taire son flot qui chantait dans les saules, laisser plus d'un poisson à sec sur ses épaules, s'enfoncer dans le sable et disparaître aux yeux, comme une étoile d'or filant au front des cieux. C'est encore ce rayon que nous darde l'aurore, les néamants douteux qui bientôt se colorent, devient flèche du jour, et qui, dans le ciel bleu, sous nos regards scintille en atomes de feu. Mais soudain ce rayon, ce prisme, cet atome, décoloré, blanchit et meurt, pâle fantôme, ne laissant rien de lui qu'un triste souvenir, et l'espoir hasardeux de le voir revenir. Hélas, telle est la vie, un décroissement sombre, le passage fatal de la lumière à l'ombre. Là-bas, lorsqu'un Valaque a clos ses yeux mourants, les amis du défunt, ses proches, ses parents, abandonnant soudain la journée incomplète, près du lit funéraire, en beaux habits de fête, s'assemblent à la hâte autour du trépassé. Puis, quand ils ont pleuré, gémi, qu'ils ont assez mené le deuil selon les anciennes pratiques, le cadavre est conduit vers les tombes antiques. Chut! Voici le cortège. Il descend au vallon et trace dans la plaine un sinueux sillon. Il approche. À genoux, le voilà qui défile. Toute la vie est là. Cher trésor si fragile, c'est l'enfant nouveau-né qu'on porte dans les bras, si jeune et cependant réclamé du trépas. Puis l'enfant de 5 ans que ce spectacle étrange émerveille à la fois et rend triste. Cher ange, l'adolescent après marche d'un pas plus sûr, du ciel dans son regard reflétant tout l'azur. Le jouvenceau le suit, gourmand dans sa paresse. Puis voici le jeune homme au front plein d'allégresse. L'homme fait, l'homme mûr et la virilité, offrant un bras plus sûr à la sénilité. Enfin, derrière eux tous et fermant le cortège, le mort dans son linceul, le mort que l'ombre assiège, et qui va près des siens, ancêtre glorieux, reposer loin du bruit au tombeau des aïeux. Hélas, telle est la vie, un décroissement sombre, le passage fatal de la lumière à l'ombre.